le tua ni fiafi, a fa fia le tua ni fiafi alanga mai vi le tua. Vi le tua. For my Islam Tavita wo fia no lato fai mai tato teo I fali Yova. The Psalm David says, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. O te talitono se longona na wo I tato nea fiafu tato mfaiana o mai tapuai maifo ya te ia matu ina atu tato taulanga ia te ia nea fiafi fa fitaili fa no ina lo taimi tato te mafuta I for lalo ifo na fali Tatalo. I lava tato te le fatasi mal te ma faliangang martina faliangang le no for mai na for tavita. Ai fai tato fai mastu tato e kale sia tato te tuina atu tato mana onga ile atua tali tonu felo ia le atua tato mana onga ni afiafi. Sauni lo tapo inga ni afiafi au suina le worship team ni tese e vi ia ile atua I famandio mai ile atua lo tapo inga. Hallelujah. Oh,
tua tama le alo ma le nang pa ia le ni jas ma to fa tai le tua I lo fio ta lo pi pui lo fa ta ta lana penana ma to fa mai le tua tono lo mota fa penana ma to fa fo ya tu ni inga fa manu ma fa tai ya te oil le tua ma to ta tonu le tua sa e mo mo muri ya te ma to se au mga luengo ni ne yaso a mes foi o sa no foi o mato ainga na foi leo mato fanau le ia pelo wanga le lei sa pui mai lave ina mato mai le ngata leo o na mal fale tua ro ia la o fontanga ne fiafi le tua ia pelo wanga le lei ma famanianga le tua lunga ia te mato uma we foi le tua mai mato maftanga ni ne po Maisha la vai na lotu le ie vai se taso bawolo na tino mai le ie na mato Tatalo I la fio mato te fa mo mato fa mo lango I la fio o e lava e te tali mai o mato mana ona mato tamai anga le mai le tu la meteina mato sauninga fa manuia le usi tina Maisha la to uma o ina noi folo fa Tatalo le tu le nei fo e lunga ya te mato o manuia ne se yo le fa ba lava amen and amen praise the Lord my love of time ya pa talo fa tu tato aus fo ne fiafi ne foi na leo no foi no fo ta vita nei po ya fa tai la tu m fai ona mo wala no tato ya la roi fo Tatalo le li penan tato mai fa fo ya tu le bi inga mal fa tai le tua fa talo fa tu tato ai ngalotu ne fiafi fo sunga fa au nga tai leo sunga ya wa o ma la to fa tua fo ilea ya fionga cha kono ya mai so tu pulanga tam matene ya Tatalo fatu il swafa manu malo Yesu Kristo le ngata leo au ona mafaltua malno fo yalo ya fa pena fo na Tatalo fatu ya to umalava o fo se tasio mai mo mai ne fiafi fa pena na ye pele angale leima Tatalo fatu ya oe ile swafa manu malo Yesu Kristo swafa le atua tamale alo male ngang pa ia fa ye on tatu feloa ne fiafi lumba no wa lo tu no tato te vi ai le lofa male anga le leio le atua lana pule fa so ya te tato amene ta tonu lava wa na le se no le li ya tato te ne mafuta ne fias praise the Lord le tato te vi ai le li malona anga le leia te tato la su ela tu si fatas ma o le tu se Jacopo no mata po lima Jacopo no mata po lima mata tat feta ma fai pos fumal tolu ma sumal fama le sumal lima la copolo mta po lima mata la tat feta ma fai pos fumal tolu fai o mawala tusi ya tatu feta fatasi ma ia utinga ina e so o to ina Tatalo ia fia e se tas ina peseia ma eso o to na amia tuie toia ina o le kalesia ia lato Tatalo mo ia pe a uma ona fau ia te ia le suafo le li Tatalo foi e faia i fatuatua fa ola ina ile mai e fatu ina foi o ia le li a fai foi ang sala fa mangalo ina ia ya famania mai le tua le faitawina ole ana fiong pa ia le nei fiasi tai tono se mau masani na fa longolongo ia ma o ina foi lana ona ya tai tonu lava te le lava se apo inga po se tima inga foi la fiong pa ia le tua mo tato nei fiasi e ta ia la tato fong Tatalo nei po e fa pese au tua se tau pune fiafi e sila le atua i le Tatalo tangata mioton amen e sila le atua i le Tatalo tangata mioton wal me moni lava o tangata miotonu la to Tatalo yaso uma
so se mea lava lato te iai au tatu iai tonu o le whaotanga le atua. O le tangata mi o tonu po le tangata kerisiano po le tangata wauna i le atua. E tatalo a ia yaso uma. Amen. O winga na o tangata mi o tonu i le atua. E fia e tatalo. Praise the Lord. E fia e tatalo a wae sila mai le atua le tatalo a le tangata ami o tonu. Amen. Ta tonu lavo i tātou o tātou o mai la loifo le whalo le atua le nei e fiasi tātou te mana o mia ni whaamanuanga mai le atua. A le mea sili o tā ua peon whai mai la whiong pa ia le atua. Ua tinga ina e so o tau i nā tatalo ia. Ua fia ese tas i nā pese ia. Praise the Lord. O le au ngā o le tatalo le tangata e whatawa nau o le tatalo le tangata e whapatua i le atua. E sila mai le atua le tatalo le tangata ami o tonu. Praise the Lord. E sila le atua le tatalo le tangata ami o tonu. Ia e whatua i le atua e ana le upu. Amen. Manatu mua na mo tātou le nei e fiafi. Ia e whatua i le atua e ana le upu. Amen. O le upu le atua. Le tātou te whatua ma tātou ngā wā ia i le upu le atua. Pei o le tātou whai mai le tātou matua le nei e fiafi. E sila le atua i le te talo le tangata ami o tonu. Praise the Lord. O te tari tonu e te oli mai fia pe a tari mai le atua i sou mana onga ua lewa na i tu inatu i le atua. Amene. Le whailaua e toi saufo nea fiafi e te mana o mia se wha marasianga mai le upo le atua. Pei ona tātou wha ngolongo i ali nea fiafi. Fia ese tas. Pese. Praise the Lord. Ana o le tangata e fia pese. Praise the Lord. So se taimi lava te fia ai, e te pese i le atua, i lo moenga po lungo le awala le me te anga, i ai tono lo ngaluenga, e ke pese a, mafua masea, lo fia le li. Praise the Lord. Te tonu foi ue su mai matala mai a ao le nea fiafi, i le tatou fonge talo, e te mena o mia se wha marasanga le atua mo e. Praise the Lord. E wha penana sila mai le atua, i o tatou manaonga. Ale me sili ona tāua ia te oi mau, ia whatua i le atua. Pese me e te whaalongo so, iai whatua. Praise the Lord. Ele utu vale upo le atua, lo wha maa losi mai ia te oi mau, ina ia tātou whatua pe le atua, o ia e tari mai o tātou manaonga. Praise the Lord. Au ane e fiu e te talo. Au e te fiu e whalongolongo le upo le atua. O mea uma tātou te whaia le atua, e vi ia le li, so se mea tātou te whaia, tātou te vi ia le li. I le momo Samuelu na sifuma lufa i pa sifuma varfa mai. Ona waraua i leo Samuelu ia Iova, ona tu ina mai le Iova, o whai te tili ma le ua ninu. Mai ua tatalo Samuelu ia Iova, ona o le nu, whapenana whaingatā le nu o le atua, ua latou manao mia se tupu a o lea latou te whaafisangai ma tangata o le atua o Samuel. Lea la ua tatalo Samuelu le atua mai ua pāpā whaikili, ua emore wila, ua whiwhewe tangata o le nu. E le ngata ina whiwhewe le atua, le upo le atua mai, ua whiwhewe le nu i le atua, to e whiwhewe ia Samuel. Amen. Mafua mai lea. Mafua tangata e fia mfatuatua i le atua, e na te whaia me le lei, whapenana whiwhewe tangata e mata mai i le upo le atua, pe a whai o oio tangata e whatuatua le upo le li. Amen. Mai le mano le te talo tangata o Samuel. Tangata filia le atua, le ua te talo pāpā whaikili, emo le wila, ke timu mai le mea, ua whiwhewe kangaka. Amen. So se kai me pa le fai kiri ki fa longo ki o kingo mangiti. Amen. Le pa kele o fai kiri. O le pa ma le pomu e la kiki le pomu le pa fai kiri, pe a pa fai kiri ka ko fa longo ia. Au le fa mai wata talo le au ona le tua ua pa fai kiri longo vinga ele se ka mai pa. E ala nga fefe kangaka. O le pa fai kiri. Ele ngaka ua pa fai kiri fa mai o ki munga. Mai o sau la ko i lalo le kimu,
Mai ua lato fefe ma toi ai oi atu Samuel Tatalo le atua. Praise the Lord. O le winga na o tangata Kerisiano, po le ai oi na le au ngawhainga luenga ia te oi mau, ia tātou tu mau fatua tua i le atua, o ia na te whaia mele le mo oi. Praise the Lord. E sila le atua i le tatalo o tangata amiotonu. Praise the Lord. O tātou o tangata o whanau fōwina, o tātou o tangata o talia Yesu Keriso, e ta tau ia te oe mau, o na e whatua tua i le atua. Amen. Whatua tua. Whape whiana e whatua tua. Lau te talo, le upo le atua, yaso uma te talo ai le atua, ia whape nana, e wha losi mai, ia jau, ia o loa, pe whape I, le meo le whatua tua. Amen. Fatua tua lo fa moe le. Praise the Lord. Ua tatu fa moe me tatu te iloa. Wai ia le taimi ma vai ai. Praise the Lord. Ale upo le atua e fa pena ona tatu faitau ma tatu au na ile li o ia lo soifua tatu te iloa ma tatu mana tunatu ia le upo le atua. O inai mai e fa marusanga mo tatu. Amen. Mai ia fatua tua i le tua o ia e ana le upo. Amen. E lo se upo oe, lo se upo o le upo le tua. Praise the Lord. Mo tupu e sfuma ton fai poen fa mai o na fai atua i leo le tupu o whape atu i tangata o le atua. Ia e val au atu i a Iova, lo atua. Mai e te talo atu mo au ina ia toe le leilo o lima. O le tupu lea. Ua pei ua kauso solonga mangaku i le au fai taulanga. O le la ua pai atu le tupu lea o iere poamo i le taulanga fai mai ua pe le lima. Le la fai mai wala au atu i lo ua tua mai fai atonga atu i lo ua tua se le leilo lima. Praise the Lord. Pio se ata manino na mo tātou so se mea tātou te whaia fai atua tua i le tua o ia na te whaia le wawenga. Amen. O ia na te maia le leiman mauti no ia te oi mau ina ia tātou i loa o le atua lo soifua o ia e tari mai o tātou manaonga. Amen. A whaina whaia e le tua ia i le tangata o le atua e sei e whapena whaina whaia te oi ma. Amen. Ma fua sa oi o ma o tangata e whatua tua i le atua whalango lango i le atua o alawa me tātou te vai ai Whape nao na tātou whatua tua pe le atua o ia e tari mai. Amen. Sila le atua talo o tangata amiotonu. Praise the Lord. Amu ia o taua i tātou tangata amiotonu. Ma fua sia ono o tātou ori o Yesu Keriso. Le fo in tātou whamana tuina le asau tona i atu. I lona alofa ma lona anga le leia te oe. Ua toe tu lai mai le oti o mau ai so avanoa i le ola e whavavau. Al mea silo na tāua, tātou whatua tua i le atua. Amen. Whalangolango i le atua o ia na te watua le marosi, o halawa mea whengatai o tātou tangata. Le aise mea whengatai le li. Praise the Lord. Pā whai tātou te whatua tua, ma tātou whalangolango i le atua o ia na te soasoani mai a te tātou. Amen. E soto na e waruwhai po e waruwhai mai, o na wala au o toa i reo wharau ia Mose ma Arona o whai atu ia te ia. Ina e whaatonga atu ia i lo ia i ova lo o tua ma ave ese nei lange i tonu o le matonu. O le malaia na tu ia i le atua mai o whalo o loa le to Arona mai o le nu uma ua kele ele lange mai o i tonu o le mea na moe ele tupu ua iai ma le lange o i tonu o potu ua iai le lange o i tonu o le fale le aise mele iai le lange. Amen. Praise the Lord. A whaatonu tātou le atua se me whai. E whai ai le atua. Se iwana ngā lava ua tātou le tu ina atu o tātou tangata i le atua. O ia na te soaswani mai a te tātou i mea tātou te vai ai. Praise the Lord. Tangata laulangi e whewhe. Au tātou te le whewhe i mea tutupu ma le olanga le tātou te ola ai. Awa leo o tātou i loa. O le upo le atua e soaswani a te tātou. Amen. A whaina wala auina e le atua Mose, whapena foi oi ma.
Praise the Lord. Wala wina I tātou le atua, ina ia tātou I loa ma tātou mana sunatu, I le atua o ia na te soani atu, ia te tātou I mea uma tātou te whaia, au tātou ngā lurua ngā luenga leali. Amen. Manatu lua. Whaolaina ele mai. Sila le atua talo tangata mea tonu. Whaolaina ele mai. Praise the Lord. I le lua tupu na whawha I pue tōsu ma lua ma tōsu ma wha. Ti ta sua mai e tato tusi whamana mole. Lua tupu e whawha I pue tōsu ma le lua. Mai ua uru whale atu e seia le whale whauta foi o le tama uoti. Mai ua tātia le tama I lunga o lona moenga. Praise the Lord. Ua leise manatu o le tina e toi ola le tama lea. Au tātou whaitau atu e le whiong pa ia le atua, e tau nuu atu la wauna le atua, ua oti le tama. Praise the Lord. E maalia I lau whanongolongo pe a whai tātou te whanongolongo lava I telo teimia sau noa la wauna le atua. So se mea tātou te whaia, I tātou woi luma o le atua. Mua e alu le atua. Praise the Lord. Te lo le mena le na whaia e la wauna le atua. Na oti a whai mai, o le mele na whaia e se whai mai, ua uru whale atu I tono o le whale, nofo tapuni I whai tutoa, ai tatalo ta malo. Amen. Mai ngā umang ka kalo, koe aluaku koe, ka oko I lungo o le tama, ku uonga lima, ku molongo ngutu o le tama, o papenaan whalo o lona lima, pa mai na toe ola tama I titi lea. Praise the Lord. O tangata o le atua tangata iei le whaunga, o ia e papena ona iei le mamalu malpai o le atua, papena foi tātou whanau o le atua. Amen. E tupu wa venga I o tātou tangata, pe a whai tātou te whamoe moe me whalangolango leri. O ia na te avatu le malosi, ma le mea moni ate oe, e ao ai ate oe, ona e loa whātua tua I le atua, whaamalolo I nai le ma. Praise the Lord. Mai ua alua e lea o ia, ua whao I lunga o le tama, mai ua koe wala au akula au ona le atua I ati asi, au fiu ki asi e whalo o lolong ko e le malo oro. Amen. Au tangata o le atua, ua iei le whao unga, ua iei le mana o le atua, mai ngā sau tatalo. Ma ke o ngau, kamara o ki asi e le, pi o ngaka e le, ngaka e ngofo I lunga tupu tangata e whaaloalo, tangata foi e papena ona tu atu e tupu mea uma, ai los tangata e nau I le atua, ma nau I vavenga I e whai e la wauna le atua. Whamenga o la kua whaaloalo koko, ia e leise menga, mga whai koko. Amen. Ato to e whai e vavenga o le atua. Praise the Lord. Anga kasi ale aloa ko la wauna le atua. Uso e nei e fia tātou tangata mea tonu e sila mai le atua I o tātou mana onga ma mea uma tātou te whaia o ia na te soasoani mai a te tātou. Amen. Mai pea e anga sala fo I whaamangaloina I tātou. Praise the Lord. Whaamangaloina I tātou e le atua. Salamo na ato sulma le whawhai pue fulu malaiva whamai e tele lava me leanga o I le ua mea tonu. Ai lave ina o ia Iova a ia mea uma. Amen. Mai e tele mea leanga o I tangata mea tonu. Praise the Lord. E iei mea e whapena ona vai ai o tātou o langa uona I le atua. Au tātou o tangata tali tonu I le atua. A tātou se tātou te o sao ai le atua. Amen. Tātou te whaiatu whapea le atua whamangalo mai atia. O tangata ngasala wa se fo wa tali I nei ting. Praise the Lord. Wa ule makala fo I le kaimi. Praise the Lord. O mea ia le auna mai ele la fionga pa ia le atua penga lue mai ele auna le atua ia te tātou ina ia tātou I loa o ia o le atua na te tali mai o tātou manaonga. Whaamalolo ina le mai, whapenau na tūlai mai. Praise the Lord. Amen. Mai e tele mele, mai kele le maulea. Praise the Lord. Kele mele anga o ngaka mia kong. Praise the Lord. Ala ve ina o ia Iova. Kapena oi ma.
Praise the Lord. La ia se lau pasenge. Amen. Tātou tangata tau mawhai mo le atua a pau koe kūrunga a. Amen. Pio le pau al popou le pau mkupu a. Al pau al popo masua vo le inga nga le anga ia a velo kua kia ia. Le koe sau le lo. Amen. Ele ilo fa maulalo a. Ele ilo tu ina atu lo no langa i le atua ina ia sasoni atu le atua i mea ua vai ai. Ai mana ia upo le atua u tatu whanonga longa i nefia tele me le anga ia o tangata Milton. Amen. Ia fo ia te au ia tele me fa pena ai longa atu e tura e tu nefia. Ai fa afitai le atua to e lave ina mai tatou a. Tatou vai atu i fa mai ma me ia tupu tele tangata o feoti. Ai fa afitai oe ma u le atua lave ina mai tatou. Praise the Lord. Lave ina mai tātou ono tātou tangata e mafuta fia i le atua e ngā lulu e whatasi mea uma mole ati na e ina o ngā luenga le atua ina ia tātou maua le fia ma le oli le ali. Amen. Ma teio nā iwa whai poerua mai whauta foi o lātou au mai a te ia tangata supa. Ma teio nā iwa whai poerua a whameu o lātou au mai a supa le tangata mai ai fai mai le fionga pa ia le tua mai o sila atu Yesu i le lato fatu atua. Amen. Fatu atua tangata ne avea le mai. Na malolo ale mai. Praise the Lord. Fa pena foi tātou o lava me e o mai o tātou o tangata i me mai e tātou. Tatalo i le atua. Praise the Lord. O ia fa unga le atua ia te oi so se me e te fa e te manatu iai ma e tai tonu le atua o ia na te whaamalo lo mai a te tātou. Pa penala tangata supa le. Praise the Lord. Au kangaka kusi upu au wharesei o lafu o mui. Praise the Lord. Ia kangaka whapenga. Praise the Lord. La lava ni me tu tupu i o tātou langa au ona le atua e ia kangaka kauema. Praise the Lord. E ia tangata whaitio. Ai ua ke pole iai lako whaikionga. O lo wakiri ma malu ele ngā ma lo wakiri ma walunga ele ngā ma iei wha unga le atua i ate oe ana la te sila fia oe la te whaia mea e vi iei le atua. Amen. A pena le mea lena whaia Yesu ala ua whi upu ai tangata. Mai po oi le ka ngaka ua wha malo lor ngaka ma. Whetala i atu Yesu la me siri au ke oko. Amen. O whaia koe alu tu lai pe. Amen. Tangata e whātua tua i le atua, lon tamā, o ia e whapena foi tātou, le o tātou whaitau la whiong pa ia le atua, whaia le atua vāvenga. Amen. Praise the Lord. Amen. Ia kopona e lima whai poe sunma le lima mai o le talo foi e whaia le whātua tua, mai whaolaina le mai, whātuina foi, e le li, a whai foi uanga sala, whamangaloina o ia. Amen. Whanau le atua ni rei e fias. Tātou pōne, tātou whongatata. Praise the Lord. I nātu tātou mana onga i luma le atua. Nā lawa simea e manatu ma e mawhailo mawhau le o lo soifua tātou wali. Amen. O ia lava nā soni atu i a te tātou. Tu atu le 10 minute lea. Whaiela o Tatalo ne e fiafi. To tuli fulava oi mea lo oi. Lala ai ea pe tūlai foi. Hai lava se mea te saoloto ai. Praise the Lord. Tātou mantua lana ona e asiliva. Mantua whaia. Ea leuso paanga i nea fiafi lau talo. Ia le ngata foi lea tātou mantua ia tinai asilifu. Ia le ngata i leo isfoi o tinata sa tatu pa ai tatu auso. Ia mantua lau Tatalo ne fias na tai leo lana au auna mawhatua manofo ialo ia mantua foi la foi malanga e foi nise tatu auso e foi malanga kuli the weekend ia apenana ia i pele lofa male anga leo le atua fa lau ia pe au le ea apenan sosani foi fontanga ya mesalana ona lo apenana ye foi ya wai
Ia, tua foi tātou mana onga pe on tātou, kei tātou malu, ia, aone i tu lafo ina i nei fias, tātou talo ai mo tātou mana onga, ia, tātou pēses, mana onga whapitoare, whaalimai tātou auso, tātou talo ai nei fias, ia, te loo les, ia, sui flau se me te talo ai, uma tātou talo, tua sifuru nai minute, ia, ona puatu le, whatu ua tātou sauninga nei fias,
tutu ai fatasi mai lunga ma fatu ina tatu. Maftang talo ne fias. Praise the Lord. Asume stato pese avetato vi inga ile tua ne fiafi. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. Si ai o lima i melo e tuai ma avela whaftai le tua ne fiaf. Spentato pese va penano. Aventato viinga. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord.
se le tua le lei la pa oi no mato tamai. Whawhitai le ola mare malosi le tua no e whapopo mai pe o mato tangata taito tasi. Whawhitai le tua e lau whamano longa le tua. Aleluia. Whawhitai le tua i me uma mesi siriu. Ma me tele wai whaia moi mātou no mātou tamai. A silei no mātou whawhitai lau pio na lau whawatana. Lo walo Yesu Keriso le na maliu nungo sa tauro. Ona oi mātou lau whanau sala no mātou tamai. Le atua no mātou wali ia ni nei a whiawhi. Mātou tautonu le atua. Ua tani mai o mātou mana onga peo no mātou fora si atu i o ao le atua. Awa mātou tautonu e le se me whainga ia te oilo mātou tamai. Anga le nei mai whamanuia le atua i lau whanau. Nisi foi whai mananga atu le atua i umore ere nei weekend. Ia whapenana pui mai lawe a ina i lātou le atua. Mua muri oilo mātou wali ie. Mātou foi a rana nofo i o mātou a ina. Ia whapenana mātou maua le anganga o le tatalo le tasi mo le tasi. Whapenana mātou a vatu ai le inga ma le whamanu i lau kio. Whamanuia i lau au ona matoe ina le latou whongatanga foi le neiva yaso. Ia iai pera o whaunga le atua. Me uma latou te paia. Ia whapenana mātou i loa i ma malu ma le sisi ni ese oilo mātou tamai. Whamanuia oile mātou tamai le nei a fiafi. O le mātou tukuoi o mātou wainga wa auli aula o pio me uma mātou te wia le nei pō. A whaia te asi o mai le ie mātou te fia iai le ola e whawa mau o mana sao mia mo i mātou. Whamanuia oi lau whanau le atua le nei a fiafi. O no lo suafa Yesu. Amen and amen. Praise the Lord. Mai sa patipati i le atua. Lau me le lau. Praise the Lord. Ai atu i le west team o tātou. Inga foi tua ne fiafi ia le tua i tu whaima tu tute whai le aso me le aso upulawa le whiopa ia le tua i le sumea whale au ngālo tu tau tina mo le li ia lava le tua i atu tō le fiafi leo nisi foi mai mo mai le fiafi tatu saminga ia tu whale tō le fiafi le serana ona mawhitua Risk, yeah. Tato fulana, nem tato. Foi na tato saminga ele pesa e afas full, afaros full, ai, nem querer que a penny vai deixar o sortir, essa olhar tato saminga, ele atua e ele fala na what you tie out, it was ready for you, and that's sad. And I'm really doing it. Tama, and I'm tato, never every day. Or we are like